Heyrðu Gummi, hvernig horfðu þið markmennirnir á hann leik í gær? Við erum kannski ekki búin að rýna hann í hérna ræmur en að lítið fyrir markmanninn að hann síðast tilfell að gera eitthvað í mörkunum. Hann hefði getað verið heppnin í fyrsta markinu, hann er gríðalega góð afgreiðsla. Boltinn var ekkert langt frá honum en auðvitað náttúrulega svona þröngu svæði, þá var náttúrulega bara stendur kjör og hann gerði það. Og auðvitað hefði hann getað fengið hann í sig þá hefði náttúrulega hæpið verið ótrúlegt sko en seinna markið. Þá hefði hann hugsalega, ef maður var alltaf að horfa þetta þannig, geta lesið það að hinn myndi fara fram hjá Kára, hann myndi pikki boltan og vinna hann á metrunum og þá hefði hann, ef það hefði hann síðan ekki gerst, þá hefði hann lítið illa út á einskýrsmanns landi, þannig að ég fannst Hannes bara að spila leikinn í gær bara mjög vel. En framist aðlýsins, hvernig, við vorum með á í fyrirháleik, þeir voru ekki ógnan eitt, en svo opnum okkur aðeins í seinni. Já, sko, ég kannski ekki meina kannski endilega við opnað okkur, auðvitað í stöðun 1-0. Þá verðum við náttúrulega að koma framar og reyna að gera meira og hérna, en við vorum óhefnir í þessu hérna, fyrsta marki. Við erum með langt einkast, þeir skalla, í raun og veru bara eitthvað og það leggja þrír menn á stað og þeir taka sjensinn. Ef þessi boltið lenti á okkur þá erum við litið vel út sóknarlega. Svona er bara boltinn og þeir eru góðir á 60 metra spretti og sýndu það í gær og eru fljótir og eru fljótir að refsa fyrir svona sóknir. Auðvitað vorum við undirbúin það en auðvitað var móttakan hjá honum í fyrirgjöfinni geggju og afgreiðslan ennþá geggjaðri. Við vorum að spila bara með mjög gott lið og við erum á þannig svið í dag. Ef þú gerir mistök þá eru refsa og okkur var refsað í gær. Við fengum tækifæri líka til þess að refsa. En það hefnaðist ekki, þetta var svona, kannski svona stöngin út, en eftir að hafa horft á leikinn aftur í gær og í nótt þá vorum allir sammála um það, að það var margt miklu jákvæðara heldur en kannski maður gerði sér í hugulund á meðan leikinn stóð. Í markinu á þeim var 19 ára strákurum að svona, hann kom eiginlega bara óvart með góðri framistöðu allan og fyrir mínar bækur. Já, ég var einmitt að segja það á þannig að ég er búinn að fylgjast með þessum strákur frá því í janúar og þegar við tókum svona fyrsta fundin nýgruliðið í janúar, svona skátfundin. Þá sagði ég alltaf að þessi gæi er ekkert að fara yfir í markinu, sko. Hann er bara, mér fannst bara ekki góður. Síðan hefur hann bara vaxið og þeir hafa mjög bara mjög svo jákvætt hvað allt þjálfarateymið hjá Nígeríu hefur lagt mikla trú á hennar strák og leyft honum að spila alla þessa leiki. Og mér fannst hann geggjaður til dæmis á móti Englendingum, þá fannst hann rólegur undir rosalega pressu mikill leikur, fullur völlur af fólki og spila á móti góðu liði Englendinga. Og svo fannst mér hann, mér fannst hann góður á móti Króatunum og hérna, svo fannst mér hann bara góður í leiknum í gær og yfirvegaður og rólegur og þessi strákur er náttúrulega gríðarlegt mannvirki, hann er 2 metrar á hæð og hérna, og ég veit ekki hvað þau tóku eftir í gær, hann sparkaði bæði með vinstri og hæri og hérna, hann er tæknilega sé hann mjög góður, hann er bara 19 og með verið að gefa hann kredit fyrir það. Hvernig hefur svona verið? Þið eru fjórir saman mjög mikið, þú og þessi þrír markmenn. Hvernig hafa þið fundist æfingarnar að vera? Ég er mjög ánægður með þessa þrjá markmenn og gott að þú spyrir þér það vegna þess að þeir hafa staðið sig mjög vel og vaxið og ég held ekki alveg fullyrt að hérna, þeir eru bara í formi lífsins, allir þeir þrír og búin að vera gríðarlega öflugir hérna á æfingunum. Samvinnan og samstarf okkar er mjög gott og það er gaman á öllum æfingum, við ræðum mikið saman og það er mikið pepp og mikið fjör, það er hlegið og svo er öskrað á eftir og svo er tekið á því og fyrsta svari sem ég fekk í morgun sko, og hérna var, tökum við ekki vel á því í dag og hérna, það er það sem við öllum að gera þó að rigna vel hérna, það er svona sér íslenskt en þannig að ég er upp til staði þá er ég bara rosalega ánægð með markmennum okkar. Við erum að fara í leikamóti Króatíu, leikur sem verðum að vinna, þetta er bara stríð. Hvernig fannst þér svona hugurinn í leikmönnum í morgun? Mér fannst hann góður. Menn voru svolítið að hérna, peppa hvernig annan upp eftir leikinn í gær og svo vöknuðu menn í morgun með svona semibros á vör og við vitum hvað býður okkar. Við vitum þetta eru stríðsleikir, við höfum spilað svo oft við Króatíu, þetta er eins og að fara að spila við bræður og systur sko. Og hérna, leikinn við Króatíu hafa yfirleitt verið þannig að það er fullt af gulum spjöldum, það er yfirleitt alltaf rauð spjald í leikamóti Króatíu. Og ég held að leikurinn á móti Króatíu verði akkurat þannig, því að við erum að fara í stríð og þetta verður stríð fyrir okkur. Við vitum að við verðum að vinna og það er ekkert annað í spilunum að við ætlum okkur að vinna.